Saluto al Ciui. Chi è il Vitor Diris? Mi estas argentinano. Tamen mi parolos pri Brasila programo. Tutte normala afero por esperantisto, ĉu ne? Brasilo kaj Argentino estas najbaraj landoj kaj kiam ne temas pri futbalo, ni estas tre amikaj personoj. Do, kvankam mi loĝas en Argentino kaj estas argentinano, mi partoprenas kaj kunlaboras en la brasila programo Mia Amico, pri kiu mi parolos dum la venontaj minutoj. Do, mi jen kundividos mian ekranon, kie mi havas prezentaĵon pri kio estas programo Mia Amico kaj kiel ĝi funkcias. Ĉi tiu estas la simbolo de programo Mia Amico. Programo Mia Amico estis fondita en la jaro 2001 de Adonis Saliba, kiun vi vidas en ĉi tiu foto. Li estas elstara brazila esperantisto kaj li estas la nuna administranto de programo Mia Amico. Kiel vi povas vidi en ĉi tiu texto, programa Mia Amico estas adresita precipe al portugal lingvanoj, tial vi vidas la tekston lingua internacional anstataŭ internacia lingvo. Mi volas unue kundividi mesaĝeton aŭ parton de mesaĝeto, kiun mi trovis en Facebooka grupo verkita de Gregorio Almeida, kiu eble estas nun inter ni. Gregorio Almeida estas ankaŭ kunlaboranto de programo Mia Amico. Kaj li skribis en iu Facebooka grupo, kaj mi petis de li permeson por kopii lian frazon, kiu tre bone sintezigas pri kio temas programo Mia Amico. Mi legos ĝin en Esperanto. Tiuj kiuj komprenas la portugalan lingvon povas legi supre la originalan tekston. Sed en Esperanto la traduko kiun mi faris estas: pli ol la kurson en si mem, programo Mia Amico provizas vin per ekosistemo. Mi tre ŝatis la vorton ekosistemo, kiun Gregorio uzis en ĉi tiu mesaĝo. Kurson vi povas trovi ajna loke, tamen ĉiujn aliajn agadojn, kiuj estas esencaj por tiu celanta lerni la lingvon, POMOA ofertas. Depende de via disponebleco, vi povas kontaktiĝi ĉiutage kun Esperanto, inclusive sabate kaj dimanĉe laŭ la programitaj eventoj ene de POMOA, programo Mia Amico. Tiu frazeto aŭ paragrafeto estas vera bona difino pri kio temas programo Mia Amico: ekosistemo esperantista, ne nur kurson pri Esperanto. Ĉar programo Mia Amico ne celas nur instrui Esperanton, sed estigi, formi, eduki esperantistojn. Nuntempe kelkaj personoj difinas sin kiel Esperanto-parolantoj kaj ne kiel esperantistoj. Tio estas relative nova fenomeno. En la unuaj tempoj de Esperanto, ĉiu esperantisto aŭ preskaŭ ĉiu almenaŭ estis movadano ankaŭ. Sed nuntempe ekzistas personoj kiuj lernis Esperanton pere de interreto memstare kaj ne integriĝas al la Esperanta movado. Dum tio estas
ili araito compreneble mi pensas che tio ne estas la ideala situazio. Kai programo mia amico havas la malan sintenon. Tio estas formi esperantistoj, ne nur instrui esperanton. Kai provizi ilin pri eblezoj uzi la lingvon, kai ankaŭ mi jam vidos dum ĉi tiu prelegeto, kai ankaŭ per iloj por profiti la lingvon. Exemple, Gregorio mem, kiu estas faculo pri informadiko, gvidis kurson pri informadikaj iloj en la portugala lingvo por membroj de programo Mia Amiko. Ĉar kelkaj personoj troviĝas en malavantaĝa situacio, kiam ili ne bone regas la novajn ilojn, ekzemple interretaj iloj, komputilaj kursoj, vortoproceziloj, komunikadprogramoj, kiam iu persono ne bone regas tion, li estas duonan alfabeto en la nuntempa mondo. Do programo mia amiko danke al Gregorio ofertis al tiuj personoj interesegan kurson. Mi partoprenis almenaŭ unu la klasoj kaj verdire ĝi estis utilega. Ne temis pri Esperanto, sed temis pri la iloj kiujn la personoj utiligos por lerni Esperanton. La celo de programo Mia Amiko en la vortoj de sia creinto estas fari, eduki kaj prepari esperantistojn per amikeco surbaze de esperantismo. Esperanto por programo Mia Amiko estas pli ol lingvo. Kaj mi listigis kelkajn ecojn, kiujn programo Mia Amiko havas. La unua, ne nur instruo de la lingvo, sed estigo de esperantistoj, tiun mi jam menciis. Kombino de modernaj informadikaj kaj komunikadaj rimedoj kun esperantista amikeca komunumo. Ni memoru iomete. Antaŭ la apero de interreto kaj speciale antaŭ la apero de la pandemio, kiu certe estas malbona afero, sed kelkfoje malbonaj aferoj estas oportuno por bonaj aferoj. Antaŭ la apero de interreto ĝenerale oni lernis Esperanton en iu esperantista asocio. Kai poste plurfoje oni restis membro de tiu asocio, kai pere de tiu asocio oni integriĝis al la Esperanto-movado. Sed kiam aperis la interreto, aferoj ŝanĝiĝis, ne nur por Esperanto, por multaj aferoj. Pensu kiel ŝanĝiĝis aferoj por ĵurnaloj, ekzemple. En la caso de Esperanto, comencis aperi personoi qui lernis Esperanto memstare sen partopreno en asocioi cae sen intereso pri asocioi. Eble interesigiantai pri la monda movado, sed ne pri la loca asocio. Do, estas nova maniero cum plusoi cae minusoi por lerni Esperanton. Sed al tiui personoi eble mancas tiu amiketza etoso de la loca Esperanto asocio, tiu contacto cun aliai esperantistoi, cae plurfoie ocasas che persono lernas Esperanton,
in asocio ciu mem stare, sed principe chiamo ni lernos mem stare, cae poste ne integrigias alla movado, ne usas esperanton, mi partoprenas quelcain gruppo in pri lingvoi en Facebooko, cae quelcfoie ocasas che personoi diras, mi comencis lerni esperanton, sed poste mi perdis intereson, char mi havis neniun cun kiu paroli la lingvon. Tiu certe estas la malo de tio kiu ocasas ce mi, char mi conas multe pli da esperantistoi ol tiui con kiu mi povus paroli dum la resto de mia vivo. Danke al Dio. Programo mia amico celas kunigi ambaŭ aferojn. Tio estas, ni laboras per modernaj informadikaj rimedoj, ni laboras tra la interreto, sed ni provizas tiun esperantistan amikecan komunumon. Programo mia amico estas adresita ĉefe al brazilanoj. Cae aliai parolantoi della portugala lingvo. Cun ocasai exceptoi, facte vi nun audas la vocion de iu el tiui exceptoi, mi ne estas brasilano, mi estas argentinano, tamen cun laboras cun programo mia amico. Mi devas diri che programo mia amico esis tre utila por mi, por exerci cae plu lerni la portugalan lingvon. Dum mi clarigis afero in pri esperanto al brasilano e en la portugala lingvo, ili ne sis, che facte, estas mi quiu lernas de ili, ilian lingvon. Eble pli ol tio quion ili lernis esperanton de mi. Estas tre bona exerco, clopodi clarigi ion en lingvo kiu ne estas via denaska. Se vi celas fari bonan laboron, vi devos plibonigi vian regon de tiu lingvo. Tio estas bonega exerco kaj bona krome fiko de programo mia amiko, kiu ne estis fondita por tio, sed almenaŭ por mi utilis ankaŭ por tio. La servoi de programo mi amico sta sem pagai. Kai ili povas sta sem pagai, char ili basigias sur volontula anca un sem paga lavoro. Kiwin technicain rimedoin ni usas. Nun tempe la plei gravai rimedoi estas la virtualai rencontigioi kiel citiu. Ni usas quelcfoie Google Meet cae quelcfoie Zoom. Ili funccias suffice simile por niai celoi. Cae ancau contacto per WhatsApp o Telegramo au retposto. Nun tempe retposto iom post iom pli rarigias, personoi generale preferas comunicigi per tui messagiloi cae interili precipe per WhatsApp. WhatsApp estas la cutima esperantigo de WhatsApp. Generale, personoi preferas WhatsApp. Mia opinie, Telegramo estas multe pli bona programo ol WhatsApp, sed en ci tiu homaro, quiu ne ciam electas la plei bona insolvoin, se la homaro ciam electus la plei bona insolvoin, ni ne havus militoin, oni parolus esperanton, kiel tutmonda internazia lingvo, kai sendube oni mangius pli da salatoi kai fructoi kai mal pli da hamburgeroi. Cae inter alie oni usus telegramon anstata u WhatsAppon. Sed, char la pli multo usas WhatsAppon, vi devas trovi la persona in kie ili trovigas. Do, ni usas WhatsAppon precipe
por comunico che hai por gruppo in mi poste parolo spri la gruppo disvastigado in sozia i retoi tio estas ciam ciam ni havas opportunon ni disvastigas novajon pri programo mia amico pere de la sozia i retoi kai combino cun programo i reteio i kai apoi por lernado de esperanto e tio signifas che ni dum la historio de programo mia amico usis kai usas diversa in iloin Duolingo, la curso de Lernu, la application de CAPE, io esas plurlingua application, e cae tiel plu. Cae nun tempe ni usas curso in la virtualai rencontigio. Cae esas interese che cio citio ni iam faris antaŭ la pandemio. Do la pandemio por ni ne estis ocaso de nova spezzo de agado, sed estis ocaso de ricevo de multipli da interesigiantoi olantaue. Kiel kutime ocasis en multai esperantistai agadoi tra la interreto. Comenzantoi, ecas per antaŭkurso de Esperanto. Kio estas tiu antaŭkurso? Tio estis interesa ideo de Adoni Saliba. Fari kurson kiu enkondukas la personon en Esperanto e kaj ankaŭ refreŝigas gramatikajn konceptojn. Cicase della portugala lingua. Esta seble che ni adaptos citiun antau curson ancau por la hispana. Fakte Adonis iam parolis cun mi pritio, mi pensas che mi estas la nura hispan lingvano en la teamo. Do eble baldau oni ofertos ancau la antau curso de Esperanto en la hispana. Kion Adonis notis aŭ rimarkis estas ke pluraj personoj trovas malfacile kompreni kelkajn aspektojn pri Esperanto pro manko de kono pri sia propra denaska lingvo. Mi devas diri ke mi koincidas kun tiu opinio kaj ampleksas ĝin. Tio ocasas ne nur en la portugala, tio ocasas ancau en la hispana lingua. Exemplo, vi diras al persona, en Esperanto, la recta objecto de transitiva verbo estas marquita per la finaggio no. Por quelcae personoi, tio estas clara kiel cristalo. Sed aliai personoi existas, quiui ne sias au ne memoras quio estas recta objecto cae quio estas transitiva verbo. Do, eble la problemo ne estas que la acusativo de Esperanto estas malfacila. La problemo estas que mi ne regas la concepton pri transitivezzo cae pri recta objecto. Do, en citiu antau curso oni comparas strukturo in de la portugala lingvo kaj tiu de Esperanto kaj samtempe refreshigas tiu in gramatika in koncepto in mi post ĉi tiu bildo mi montros ekzemplon de tiu antaŭkurso ankaŭ por lerni pri la historio kaj kulturo de Esperanto tio estas tre grava kaj estas jam ideologia de claro, culturo de Esperanto. Ciam, mi dirus prescau ciu tage, mi audas au legas unu personon diri che Esperanto ne havas culturon. Cai yes, Esperanto havas culturon, havas propran supernazian culturon.
gi povus ne havi culturon, gi povus funzii nur kiel fenestro al aliai culturoi, sed dum sia pli ol jarcenta historio, Esperanto jam disvolvigis propran culturon. Kiam existas scherzo, kiun vi ne povas compreni se vi ne parolas Esperanton, au iu ain lingvon, tio signifas che tiu lingvo jam havas culturon, propran culturon. Mi shatas diri supernazian culturon. Nia culturo ne estas ligita alla historio de iu popolo. Kai estas grave che persono iconu tia in aspecto in de Esperanto. Esperanto ne estas proiecto de lingvo. Gi estas vivanta lingvo cun vivanta parolantaro. Kai do, oni devas instrui gin tia kia gi estas, la lingvo de iu comunumo, kiu havas historion kaj kiu havas kulturon. Gi ne estas projekto nuntempe, gi ja estis projekto kiam Zamenhof estis gimnaziano, sed nuntempe gi jam ne estas projekto. Same kiel kiam vi lernas la anglan, la portugalan, la rusan, vi contactigas con la culturo de tiui popoloi, okay, ties historion, same pri Esperanto. Kai ancau pronunciada treinado. Estas grave, tio, char kelk foie, comenzantoi en Esperanto, cutimas pronunci lau manieroi similai al sia de nasca lingvo. Tio ocasas en cia lingvo lernado, ne nur en Esperanto. Do, estas grave lerni de comence la giustan prononzon, char pli facilas lerni ion bone ol poste correcti ion malbone lernita. Portugal lingvanoi havas quelcain specialain malfacilagioin au malfacilagetoin pri quelcai aspectoi de la prononzo de Esperanto. Por via consolo, brasilai geamicoi cui auscultas citium prelegeton, hispanlingvanoi ancau havas similain problemoi, ne precise la samain, sed ni ancau havas tiun problemetoin, cae decas che oni decomence lernu bone la prononzon de Esperanto. Vidu exemplon, citio estas en la portugala lingvo, sed tiu tiui parolas la hispanan pleieble povos compreni gin, char la scribita formo de ambau lingvoi estas suffice simila, sed la kerno de tio estas ke oni parolas pri verba transitivezzo, kiu en la portugala lingvo havas tri eblezzoin, tio estas recta transitivezzo, nerecta transitivezzo, kaj kombinita recta kaj nerecta transitivezzo. Kaj do li apudigas frason en la portugala lingvo kaj en Esperanto, cae comparas la strukturo in ambau lingvoi. Kiel ciu lingvo montras kiu estas la recta objekto, la nerecta objekto, kaj tiel plu. Kaj samtempe la personoj refreshigas au eble unua foje lernas pri tiuj gramatikaj kategorioj kiuj poste faciligos la lernadon de Esperanto. Poste venas la basa au elementa curso de Esperanto. Iu havas dudek lecionoin, kiui estas donitai en virtualai classoi, per Zoom o per Google Meet, kai kiui havas ancau WhatsAppan apogrupon. Tio estas kerna parto de programo mi amico. Ciui estas, mi ne dirus invititai, ciui estas instigitai
partopreni WhatsAppajn grupojn tial, ke ili povas kundividi siajn dubojn kaj ricevi apogon kaj praktiki. Kaj en ĉi tiu kurso oni daŭrigas ekzercojn pri prononco kaj ankaŭ pri aŭdkompreno. Vidu, ke estas speciala trajto de la bildo uzata en programo Mia Amiko, ke generale oni montras vivantajn estaĵojn el la naturo, kiel ĉikaze ĉi tiu kolibro kaj tiu floro. Tio estas distinga trajto de programo Mia Amiko. Multaj aliaj cursoi pri Esperanto usas la verdan stelon, kiu estas komprenebla por ni, sed ne ĉiam por la publiko. Ĉi tie oni preferis montri vivantecon. Atendu momenton, mi reiros. Ankaŭ jus lanchigis, oh, mi havas, yes, mi havis problemon pri la muso. Jus lanchigis curso por iu specifa grupo, curso por spiritistoi. Oni devas sii, por tiui qui ne estas brasilanoi, historie en Brasilo, multe el la pioniroi de Esperanto estis spiritistoi, cae tial inter la esperantistoi trovigas signifa quanto de personoi cui practicas spiritismon. Sen depende de partopreno au ne de ties credo, exemple mine estas spiritisto, sed havas multain bonain geamicoin cui estas spiritistoi, cae cui estas tre bonai esperantistoi. Cae esperantistoi sias che ni povas partopreni ni anagadon, sen depende de cun credo au cun ideologio. Por spiritistoi cui interesillas pri Esperanto, oni lancis citiun specialan curson, cui basillas sur textoi quin spiritistoi cutime usas. Do, por tivi quii havas tian partoprenon cae interesigas pi curso speciale por ili, jus lancigis citiu curso. Sed existas eblezzo, se aperos interesigiantui, pri lancio de aliai cursoi adresitai al specifai gruppoi. Mi jam menciis la gruppoi de Pomo A en WhatsAppo. Citiu estas montro el tiui gruppoi. Estas gruppoi por la monitoroi au instruistoi, cae estas gruppoi por la generala comunumo. Ancau existas alia gruppo, quiu non in evidas en citiu ecrano, char mi faris sercion pri la litero i pomo a, sed existas alia nomata Esperanto en Brasilo, quiu disvastigas informoin pri Esperanto kaj pri pomo a. Kaj post la cursoi oni havas eblezoin por exerci cae utiligi la lingvon. Tivi eblezoi trovigas en diversai cunvenoi cae agadoi cuin mi mencios jam. Uno el ili estas legajoi cun Angela. Angela Faria estas Brasila esperantistino, cae ciu lunde iela de coca cae tride con i havas virtualan convenon por legi en Esperanto. Legi cae partopreni, cae tia maniere practici la lingua. Similan convenon ni havas cun Andreo. Andreo estas Andre Ciago,
el stara esperantisto el Brasilo kiu anka instruas Esperanton en la publica lernejo. Tio estas tre grave que en Brasilo en kelkaj publikaj lernejoj oni povas instrui Esperanton. Ĉiu marde. Marde ankaŭ ekzistas vespere interesega kunveno, alispeca kunveno. Parolu con Manuela. Ci tiu estas conversazia, paroliga, rencontigio. Manuela Burgelia estas rumana esperantistino. Sed nun tempe si loggias en Brasilo. Mi conis sin en la Brasila Esperanto Congreso en la urbo Curitiba. En la iaro 2010 si faris prelegon pri Rumanio kiun mi tre ŝatis kaj si gvidas ĉi tiun paroligan renkontiĝon en kiu oni povas babili, ludi, partopreni spertojn konversacion. Tio estas tre interesa, estas quasau rondo de amicoi, c'è tavolo en trinqueio, che io ni povas pratiqui la lingua, cer mi cian diras, che oni ne povas attendi fluetson por exerci sin prilingvo. Plur foie comenzantoi diras, ne, mi ancora ne parolas la lingua, cer mi ancora ne estas flu parolanto. Cai mi respondas, dovine nia mestos. La nura maniero farigi flu parolanto en iu lingvo estas comenzi paroli en gi quiam vi ancora une estas flu parolanto. Cai cum venoi quiel tiu quium vidas Manuela estas utilegai por tio. Alia temas pri esperanta literaturo, classica esperanta literaturo, quium vidas Fabio Forcis, ancau el Brasilo. Paulo Nascencis, quiu estas brasila esperantisto, cai ancau li estas poeto, universitata profesoro, traducisto, cai li vidas classo in pri traducado, traducado inter Esperanto kaj la portugala, kompreneble. Kaj jen ĉu vi konas ĉi tiun birdon? Ĉi tiu estas mi, aŭ reprezento de mi. Mi tre ŝatis ĉi tiun bildeton, ĉar mi estas legema, do mi apogas min sur bildoj, mi uzas okulvitrojn, kaj mi estas nokta estaĵo, estas pli facile ke vi trovos min en interreto je la unua matene, tio estas unu horo post la noktomezo, ol je la sepa matene. Do oni tre bone mi ne elektis tiun bildeton, sed tio estas tre trafe elektita de iu kiu konas min. Dimanĉoj kun Danielo estas simila al la kunveno kun Manuela. Tio estas por babili en Esperanto pri io ajn. Kaj la kunveno kun Manuela kaj tiu kun mi estas internaciaj, ili estas tute en Esperanto. En la aliaj vi povas uzi laŭ necese Esperanto aŭ la portugala, sed en niaj kunvenoj internaciaj ĉio devas esti en Esperanto. Okaze vi povas klarigi iomete per mallonga frazo en la nazia lingvo ion al comenzanto, sed naudec nau el centoi de la tempo la lingvo usata estas Esperanto. Dimanche venas
Anca o quelca persona chiui ancora ne parolas la lingua, nau ne curajas paroli gin, sed ili diras, mi venas por treini mia in oreloin. Mi volas alcutimigi alla sono de Esperanto. Ca ili estas anca un bon venai, sed mi ci ancora gigas ilin, ne devige, paroli chi amili sento sin preta e portio. Estas interese che en citiu cumbenoi venas personoi el diversai partoi de la mondo. Tio estas tre grave, char en Esperanto ne existas de nascula accento cium vi celas imiti, sed estas malsamai accentoi, cai estas tre bone audi esperantistoi el diversai lingvai fonoi. Por ne alcutimigi viai noreloin nur alla pronunz maniero de viai samlandanoi. En citiui convenui ni generale havas personoin el, compreneble, el Brasilo, el Argentino, almenau mi, ancau cutime venas la presidentino de Bonaera Esperanto Asocio, Silvia Rottenberg, io ancau partoprenas citiun convenon. Cai personoi el Portugalio, Italio, Pollando, Russio, Croatio, Slovenio, Canado, cai aliai landoi, dove povas audi buntan exempleron de pri la internazia Esperanto prononzo. Mi troe shatus se iu e la auscultanto i venus citium di mancio por paroli io mette cun ni. Cai la plei grava internazia evento de pomo a cium mi reservis por mensi en citiu lasta parto de mia prelego estas la eventoi inter Brasilo cae Coreio. Brasilo cae Coreio trovigas ciu el ili en tute mala mont parto o la lia. Vidu che existas dudec horoin e horoi de differenzo inter la du horzonoi. Do se vi prenas mont globon, vi vidos che Brasilo cae Coreio estas tute en contrauai locoi. La lingvoi estas tute malsamai. Fakte ne tute, ciu vi scias che la Corea lingvo havas accusativon, mi ne scias tion, sed lernis tion en unu el ci tiui convenoi. Sed la lingvo Corea estas tute ne hind Europa lingvo, do ili estas tute malsama, au presca tute malsama, ol Esperanto. La culturo de ciu e la lando estas ancau tute malsamai. La historio. Cai do estas interesege cunigi esperantistoin el ambau landoi en internazia rencontigio. Malgrau la nomo Brasilo Coreio, personoi de ciui landoi estas bonvenigatai, mi mem estas nec brasilano, nec coreo, cae cutime partoprenas quelcain el tiui convenoi, cio estas interesegai, cae dividigas en du. Braco, Brasilo Coreio, cae bracumo, cio estas la malsamezzo. En la bracoi, cio io casas, ie ciu dua vendredo, oni parolas pri iu aspecto, pri la culturo, au la historio, au la geografio, au la arto, de iu e la landoi, cai representanto de la lia lando parolas pri sia propra lando, cai oni havas musicain momentoin, estas
Vere bonai cantisto e kai musicisto e in ambo lando kai oni havas momento un por interparoli anche sed en Brakumo cio temas pri conversazio en grupoi inter brasilanoi kai coreoi kai compreneble alinazianoi se ili venas vidu che citiu agado havas la apogon de gravai esperantistai organizoi, Brasila Esperanto Ligo, Seula Esperanto Kultur Centro, UEA, Bello, kai ni supposas che la Corea texto signifas Seula Esperanto Kultur Centro, sed bedaurinde mi ne parolas la corean lingvon. Oni diris al mi che gi estas tre interesa lingvo, sed ties vizzo ancora ne aperis en mia lernado. Tio estas tre grava in tiui eventoi lau diversai consideroi. Uno la consideroi estas che ne temas pri eventoi pri Esperanto, sed pri eventoi en Esperanto. Exemple, antau du vendredoi oni parolis pri la historio de futbalo en Brasilo. Futbalo estas gravega parto de la brasila kulturo. Kai gi havas historion kiun mi plej parte ne konis, mi lernis multajn interesajn aferojn danke al tiu prelego, kiu estis tute en Esperanto. Sed ne pri Esperanto. Kutime oni kritikas esperantistojn dirante ke ni nur parolas pri Esperanto. Esperanto nur utilas por paroli pri si mem. Tio ne veras. Esperanto utilas kiel ĉiu vivanta lingvo por paroli pri iu ajn. Kaj en ĉikaze tio estas elstara montro de tio ke ni havas renkontiĝojn en Esperanto, ne pri Esperanto, kaj ni lernas aliajn aferojn dum ni ekzercas Esperanton. Krome, por la komencantoj, estas bonege povi per relativa facileco komunikiĝi kun personoj de tiel malsama de nasca lingvo. Exemple, mi estas argentinano, se per Esperanto mi comunicillas con brasilano, tio ne estas tiel oculfrapa, char fin fine ni parolas du lingvoin de la sama familio, cae pli mal pli ni povas iomete intercomprenigi. Sed cum coreo, mi ne povus intercomprenigi se ni ne usus neutralan lingvon, kaj Esperanto estas la plej taŭga por tiu komunikado. Krome mi aŭskultas malsaman akĉenton kaj trejnas la orelon. Do mi profitas la okazon por inviti vin ĉiujn partopreni ĉi tiujn kunvenojn, kiujn vi trovos en eventa servo. La kunvenoj ne funkcias per Zoom. Kaj funkcias en Sudameriko vendrede nokte. Kaj en Azio, en Koreio, sabate matene, ĉar kiam estas vendrede nokte en Brazilo kaj Argentino, estas sabate matene en Koreio. Estas interese que en la informoi por la Brasila y parto prenantoi estas rimarqueto coreo y estas acuratai. Ya brasilano y same kiel argentinano havas specialan flexeblan concepton pri horoi kai tempo que ahí shaine coreo ne havas tian flexeblezon. Do, se vi parto prenas, memoru que la conveno comencillos quiam gi devas comencillos. Nu, mi jam faris
schizon pri programo mia amico. Estu certega che estas multege pli da direndajoi au dirindajoi io in la tempo ne ebligas mensii, sed mi curagigas ciuin partopreni quelca in el agado del programa mi amico, tivi qui iam regas esperantol por exerci e vin prigi, cae tivi qui ancora unne por plibonigi sian esperanton. Compreneble se vi ancora unne parolas esperanton, e la programma estas adresita al portugal linguano, e se vi parolas la hispanan au la anglan, anche vi povas partopreni, char quelcai el la monitoroi parolos tion. Se vi parolas la hispanan plejeble, vi contactigios cun mi. Do, mi dankas vin ciuin pro via attento, mi esperas che tio estis utila por vi, cae mi attendas poste viain demandoin se estas iu, au ni revidos dum la debat. Coran dankon al ciui.